Suki pwan noum Paipen ngeni Kon Fen 37:4. Psalms 37, verse 4. Non fosun Chuuk era, ewe Samon mi napanap i chok epwe om pwapwa, nge i epwe ngonuk mochenin ne umong. Non fosun Merika era, delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. I'm going to share a kukkun testimony when I was still in Chuuk. I lived in Chuuk ina pwe 19 years before I moved out ngeni Merika. I came across this verse when I was in high school still. Iwe, when I come across this verse, oupwe era met ekkoch stand out ngeniei non ei verse. Era era, and God will give you the desires of your heart. Nge era, delight yourself in the Lord. Ese wor nom non ekieki me netipei. Non fosun Chuuk era, ewe Samon mi napanap i chok epwe om pwapwa, nge i epwe ngonuk mochenin nenukom. Ngang chok concentrate won an, i chok epwe ngonuk mochenin nenukom, nge era ewe Samon mi napanap epwe om pwapwa, ese wor nom non nenukei me ekieki. When I came across this verse, wewen nge I was still in my flesh. Ngang use mwo give my life to God. Pun epwe i ai pwapwa, epwe an kapas epwe ai saram, an mochen epwe pwan met ngang upwe mochen. Iwe, mwareiti Kot pwe ikenai I come across this verse again, nge a eu minafo meaning non manauei. Esap chiwen, use chiwen focus won an, God will give you the desires of your heart. Nge a focus won an, delight yourself in the Lord, iwe i epwe ngonuk the desires of your heart. Amwarar pun when we delight ourselves in the Lord, ach pwapwa a feito seni ar pwapwa. Ach desire a pwan ach desire. Met sia mochen, sipwe apwapwai. Wewen nge an ach desire a fen pwan ach desire. Met i mochen epwe fori, ina met kich sia pwan mochen sipwe fori. Iwe esap chiwen, he will give you the desires of your heart, pwe ka fori met ka fori, nge a fen his desires, ika an mochen. Mwareiti Kot, eh? See, now it's not about me. Ena verse ese chiwen about me, nge a about our God. Amen? Fan ekkoch, I get lost in that. When I read a scripture, oh, that's it. That's me. It's about me. Nge esap ina. The scriptures talk about God. The scriptures e picture ngenikich Jesus Christ. Amen? Mwareiti Kot. Iwe, mwareiti Kot pun ikenai, pokiten sia ekkesiwin, iwe ei scripture ese chiwen, use chiwen era, oh, God is gonna give me the desires of my heart. Esap chiwen, have you guys ever seen that movie, ewe kachito, Genie? I forgot the title. Ewe genie, you rub the mango pin, ika met ewe, iwe a tou ewe genie, iwe ka, okay, I have three wishes. Okay, I would wish to have this, have this, and have that. Many, many Christians today, re ekieki nge have that mindset, nge that's what God looks like. That's not what God looks like. Esap ewe genie si chok, Kot, ngang mochen en, use mochen kopwe anisi ngeniei en, anisi ngeniei en, nge nupwen a ngenikich ekkana, we have, usun nge sise wor mochen pwan ngeni netipach me ekiekich. That's not the picture of God. The picture of God, non netipach me ekiekich, i chok epwe nom tori feinfeino chok, i ewe Kot mi pung, i ewe Kot ese pwan wor emon Kot me nukun, nge i mi wesewesen umoumoch ngenikich.